Rimchaksoa na·simang sakantiko changsatai ia gitalgipa video-ona. Da·alni video-de ian na·simangna video ge·sako ra·baenga, na·simang nikangna gita man·gen. Ian thumbnail aro title-o nikbaenba na·simang ma·sina gita man·engen ine anga chanchia. Aro na·simang full video-ko name ma·sidapna sikenchim ong·ode anga link on·atenga, na·simang re·ange nina gita man·gen aro ia mamana support ka·atna gita, dakchakatna gita man·gen. Ian mai mancha obosta ong·a, mai manchako miksonge agana na·simang knangna gita man·gen. Chu·gimikko anga aganatna gita nangjawa. Uni gimin, hai da·o uni agangipa kattarangko name dakenba knae ra·angskana. Jumangara pi·na changpaja. Saba changgipade aganatbone. Anga ia jumangko na·songna gimiknan parakatna namnikenga. Ia jumangara matchu competition ong·a. Aro jerangan no bak ra·genchim dal·dalgipa manderangko invite ka·ataha. Unon Sir Saleng, independent candidate, Madam Agatha, bisongba maiba katsu sa·atna ine mingna, uno biming on·tokjok. Biming on·tokani bidingo somaiara ong·ani gimin, an·tangtangna matchuko train ka·e mingna katsu sa·atna ra·batokahana. Da·ode Sir Salengba matchu dal·bebeako halwa grong gong cheng cheng dakako katna bilak mitingko ra·bajok. Independent candidate-niba ra·bajok. Iaba halwa dal·akon grong ru·akon. Aro indake Madam Agathaba mobapajok. Matchu, haita Turaode matchuba jilgiparangba dongjakon, sandioba man·jajokon Madam Agathade. Kono rokom biaba matchukode man·bapajok aro mo. Bini matchu man·bagipade bima ong·ska iaba. Da sakprak prakkon bimung minge amika, amika ine mingna okamatokengana. Sir Saleng Sangma da·o matchu mobagen ine mingna. Non katsu sanagipa biapona mobaha grong gongcheng gongcheng dal·bebea halwa bilak mitingko mobajok. Ba, nigiparangden dakpile jakpatoke mingna, "Jindabad, jindabad," intokjok. Aro nike independent-ni candidate-ba biaba an·tangni matchuko mobajok. Ba, manderang unaba jakpatoke mingna, "Jindabad, jindabad," intokjok. Gittamgipao Madam Agathaba bimung mingatahani gimin biaba mobaengjok. Una manderangde bang·e jindabad, jindabad intokjana. Matchu bima ong·ananma, mai dakananma. Jibongbo Madam Agathaba kratcha·oba bimung aro on·manjok ine mingna mobapajok. Mangprak prakna nike ia chunchite dona donganajokona katchachenggipaona. Uno mangprak prakko donaha. Madam Agathaba matchu mobaengjok. Uno Sir Salengni matchu aro independent-ni matchu dongsiksaktokana. Katna siken dongsiksakama mainanma ukode uijajok. Indiba control ka·nan neng·angpilana Sir Salengba. Jamanode ready ong·e dongatokaha. Madam Agathaba da·nang matchu bima ong·oba ra·baeming donpaha. Unon da·ode whistle skatjokna, chra dakemna. Andak mitingo matchurangba katangtokengana. Madam Agathani matchude jol·jep, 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 jol·jep katangpa ong·ana nisanona. Sir Salengni matchu aro independent-ni matchuba tong·sa kata dakeming. Madam Agathani matchu ki·sangcha bakna katangtokena. Jik gita soksikdu nongdu dakemna Saleng mangde dakengana. De, mangba Madam Agathani matchu ki·sangchana, ki·sangchana katangtokariana. No, man·chip songjokna. Nisanonade sokna bangjaengjok. Je ong·oba bisongba ki·misak tai tai·emingna ki·sango golcha doke dokemingna sikdodoana man·jajokna. Madam Agathani matchuni ki·sang garacha smolatari smolatari katrikaruaijokna. Nisanonade Madam Agathani matchun skangaijokna. Hai, mai dakaniko indake nikjok. Aganatrimbo ne baburang.